سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم إلى أرواح آبائه وكلهم صلاة الله والسلام عليهم أجمعين وثم إلى أرواح كافة عباد الله الصالحين جميع علماء الله صحيح وقرأ نكتب بها الدرس الشيخ عبد الله بن عبد الرحمن فضل حضر من الشيخ عبد الحجر الحيتمي وثم إلى أرواح أحمد بن زين الحبشي وصوله وأفراعه وتسويله ثم إلى أرواح جميع سلاسل إسنادنا وصل إلى أرواح أبو بكر بن طالب العباس وثم إلى أرواح جدنا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري ثم أرواح الشيخ كشف الأنوار إسماعيل البنجري وثم الشيخ محمد زيني بن عبد الغني وصلى الله عليه وسلم قام الحضرات أن الله يعلي درجته في الجنة ينفعنا بهم ويعيد علينا ببركاتهم وصلاتهم وأنوارهم وعليهم ونفعنا في الدنيا والآخرة وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين إن الله يتغشاهم بالرحمة ويسكنهم الجنة يفتح الله يفتح علينا وعليكم فتوى العارفين ويفقهنا في الدين يعلمنا التأويل يهدينا السبيل على الدنيا وعلى كل من أسلفنا الصالحون وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يوم الدين صلى الله عليه وسلم صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نوينا التعلم والتعليم التذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين فصل وأقل الغسل نية رفع الجنابة. Sekarang kita insyaallah akan membahas tentang rukun-rukun mandi wajib, rukun-rukun mandi. Minimal benar mun orang hendak mandi wajib, nah maka jasidin nang pertama harus berniat. Wa aqallul ghusli niyatu raf'il janabah, dan minimal ya, minimal atau orang kita sekurang-kurangnya mandi niyatu raf'il janabah, niat mengangkat junub. Kalau seandainya penyebabnya junub ya, junub semalam penyebabnya dua ya, kalah hubungan suami istri atau keluar mani, junub ngarannya janabah. Nah, maka sekurang-kurangnya mandi niat mengangkat janabah. Kayak apa niatnya? Berarti nawaitu raf'al janabah lillahi ta'ala, sahajaku mengangkat junub karena Allah ta'ala, mengangkat janabah karena Allah ta'ala. Au fardil ghusli, atau mandi wajib. Bisa juga niatnya nawaitu fardal ghusli, artinya sahajaku mandi wajib. Au raf'il hadathi, atau mengangkat hadas, nawaitu raf'al hadas atau nawaitu raf'al hadatsil akbar, sahajaku mengangkat hadas besar, sahajaku mengangkat hadas. Nah, jadi ada beberapa cara untuk kita berniat. Cuman yang paling nyaman dan banyak yang dipraktekkan yaitu sahajaku mandi wajib karena Allah Ta'ala. Nah, hendak beralih-alih niatnya boleh, sahajaku mengangkat hadas besar, sahajaku mengangkat janabah. Nah,
saja ku mengangkat hadas dari seluruh badanku boleh juga. Nah ini rukun yang pertama yaitu niat. Rukun yang kedua wasti'abu jami'i sya'rihi wa basyarihi, dan meliputi atau meliputakan seluruh rambut dan kulit yang ada di awak, baik tebal maupun tipis, kada ada pengecualian. Beda lawan wudu, amunnya wudu mun orang misalnya bisi jenggot tebal maka nang zahirnya aja kada usah mesti sampai ke kulit. Tapi amunnya di mana di mandi wajib, mau tipis mau tebal ya bulunya wajib dibasuh zahir batin sampai ke kulit. Nah, sya'rihi wa basyarihi. Dan kayak wudu juga wajib disampaikan banyunya sampai nang ada di bawah kuku. Amun seandainya kuku rigat berasihi dulu. Kenapa? Karena daki nang ada di bawah kuku menghalang banyu sampai ke kulit. Jadi sebelum mandi diberasihi dulu napa nang sekiranya menghalangi banyu sampai ke kulit. Karena kita diwajibkan meliputakan seluruh banyu, meliputakan banyu ke seluruh bulu dan kulit. Nah, jadi harus diberasihi dulu awak. Jangan sampai ada nama halangi, karena sedikit jangan menghalangi kedesah mandi kita. Nah, termasuk kulit nang wajib dibasuh bagian zahir daripada lubang telinga. Lubang telinga ini kan ada nang kelihatan di bagian zahirnya, itu wajib juga disampaikan banyu ke dalam situ. Cuma kada usah diluruki banyu di lubang telinga, ya, pampan ambil banyu di mana di segenggam tangan, di telapak tangan mereng akan kepala kita, asal mengenakan lubang telinga tadi, karena di lubang telinga termasuk zahir. Nang kayak itu juga munnya orang misalnya batisnya pecah-pecah, maka wajib menyampaikan banyu ke bagian batis, bagian kulitnya nang pecah-pecah. Nah, sebagaimana wudu semalam ya, kalau amunnya batis pecah-pecah wajib menyampaikan banyu ke situ. Nang kayak itu juga orang mandi wajib. Nah, jadi amunnya kita batis ada pecah-pecah diperhatikan itu tak. Amunnya bisa kada sampai banyu ke situ. Nah, amun seandainya rambut misalnya, ya rambutnya itu bebinian misalnya pakai pangkah atau baayaman kah, atau misalnya lelakian misalnya kusut rambutnya, atau misalnya kribo kah di orang muhine, atau misalnya gimbal kah. Nah, maka pastikan banyu tuh sampai ke seluruh rambut. Amun seandainya gara-gara inya dikepang, gara-gara inya misalnya gimbal, ya, lalu misalnya kada sampai banyu ke kulit, kada sampai banyu ke seluruh rambut, nah maka wajib inya membabak rambutnya. Seandainya inya bekepang wajib dibabak rambutnya. Seandainya kribo, seandainya segala macam tenang kusut-kusut lah rambut lah. Nah. Karena itu jar Syekh Ibn Hajar, na'am yajibu naqdud dhafair idza lam yasilil ma ila batinis sya'ri illa bihi. Wajib membabak rambut nang menyatu, ya, lamun seandainya kada sampai banyu ke batinnya, ke dalam sya'ar, ke dalam rambut, kecuali dengan membabaknya, maka wajib membabak rambut tersebut. Apabila memasang niat, wa yajibu qarnun niyati bi awwali maqsul, dan wajib
meimbayakan niat, menyertakan niat bi awali maghsul, dengan awal anggota yang dibasuh, awal anggota yang dibasuh. Jadi kalau seandainya ya kita mandi, nah penang awal kita basuh kepala, di situ masang niat. Tapi kalau seandainya itu mengundang was-was, maka kada apa-apa, kita kubui aja dulu awak, pasang sambil niat. Tingkas mana kita kau memasang niat, itulah awal basuhannya kita, awal mandinya kita. Nang kada terkena niat tadi, belum sampat lagi memasang niat, maka dibulikin apa basuhannya. Ingatlah, ini orang bos-was amunnya menyertakan niat dengan awal basuhan, niscaya kada kelar-kelar, kada tuntung-tuntung aja berniat, habis seember kada pasang-pasang niat, temunya astagfirullahaladzim, ambah bang basuh aja seadanya dulu, habis itu sambilain apa berniat. Tingkas mana kawa kita memasang niat, karena buliki basuhan yang sudah telanjur kita basuh tapi niat belum terpasang lagi, diulangi, dibuliki. Wa yajibu qarnun niyati bi awwali maghsul. Jar Syekh Ibn Hajar, falau nawa ba'da ghasli juz'in wajaba i'adatu ghaslihi. Lamun inya berniat limbah membasuh sebahagian awaknya, wajib mengulang basuhannya, basuhan nang kada sampat berniat, nang kada terpasang niat. Wa sunanuhu al-istiqbal. Itu tadi rukun. Jadi rukun mandi dua, pertama niat, yang kedua meliputi atau meliputakan semua kulit maupun rambut, liputakan lawan banyu. Sekarang sunnah-sunnahnya, yang pertama al-istiqbal, menghadap kiblat. Sunnah mandi itu menghadap kiblat. Walau seandainya misalnya kerannya ada sesuai kiblat, tunggal gayungan atau nyaman pesawar, nyaman bener pesawar, ya Allah, tinggal sorongnya jangan berputar lagi. Jadi sunnah menghadap kiblat. Yang kedua wat tasmiyatu makrunatan bin niyah, dan membaca bismillah beimbai lawan niat. Jadi muntung berucap bismillah, hati memasang niat. Mengucapakannya bang, mengucapakannya sebelum itu tak. Jadi nawaitu apa? Nawaitu raf'al hadatsil akbar, atau misalnya nawaitu fardal ghusli tadi lillahi ta'ala. Nah, pasang aja di dalam hati apa niatnya, muntung berucap bismillahirrahmanirrahim. Jadi membaca bismillah baimbai lawan niat. Wa ghaslul kaffain, dan mencuci dua telapak tangan. Ini kalau seandainya mandi misalnya ya tangannya yang digayungakannya ke banyu, sunnah inya membasuh dua telapak tangan terlebih dahulu. Kalau seandainya mandinya besower atau begayung misalnya, kada sunnah membasuh telapak tangannya, kada diulahnya gayung tangannya, kada diulahnya bencibok. Jadi ini ghuslul kaffain ini, amun seandainya inya menjadikan tangannya cibukan, diulahnya jadi gayung. Nah, sunnah dulu sebelum inya memasukkan ke dalam ember tangannya, inya inya basuh tangannya. Wa raf'ul adza, dan menghilangkan sesuatu nang kotor. Lamun seandainya di badannya ada kotoran, menghilangkan kotoran. Kalau seandainya misalnya di awaknya ada napakah ya, yang menghalangi sampainya air ke kulit, nah maka sebelumnya hilangkan dulu kotoran tersebut. Itu baik inya suci kotorannya. Di sini dicontohkan nangkai ingus ya, di awak ada bekas ingus, nah bersihkan dulu.
Orang bekas janabah ya kah, keluar mani misalnya, diperiksa dulu, dibersihi dulu pintangan nang keluar itu. Nah, kalau pina ada nang lengket-lengket, nah kemudian jasidin limbah tuntung nito thummal wudu, kemudian wudu. Jadi sunnah sebelum kita mandi baudu dulu. Tapi jar sebelum mandi tadi bakasnya baudu syaratan teguring gitu nah, keluar mani janabah. Amun seandainya inya wudunya kada batal, maka niatnya apa? Baudu gasan mandi. Tapi kebanyakan orang amunnya mandi wajib batal sampai ke wudu-wudunya batal. Ya kan? Maka niat akan wudunya untuk mengangkat hadas kayak biasa. Wudu wajib. Nah, itu fardhul wudu. Nah, intinya sebelum mandi sunnah berwudu. Thumma ta'ahudu mawadhi'il in'itaf, kemudian memeriksa tempat-tempat lipatan di badan kita nih. Ada lelipatan ya, kalau lekukan badan seperti di telinga, lipatan-lipatan parut, khususnya kita orang misalnya buncit misalnya ya kah, binian kada hamil 5 bulan halnya buncit. Nah amunnya itu kan di situ makin ganal parut, makin banyak lelipatan-lipatannya. Sunnah diperiksa tempat lekukan badan. Karena apa? Memastikan kena sampai apa? Sampainya air ke tempat tersebut. Lawan kalau pina ada sesuatu yang menghalangi kah, jadi diperiksa dulu lelipatan atau lekukan badan tadi. Ta'ahudu mawadhi'il in'itaf. Wa takhlilu usulis sya'ri, dan menyelat-nyelati usulis sya'ri, kulit apa? Rambut. Usulis sya'ri kayak apa caranya? Tangannya inya basahi, kemudian jarinya dikusuk-kusuknya ke rambut. Biar napa tuh, biar misalnya meurai rambut kita. Kadang rambut tuh amunnya kada besampo karas, nah kadang bisa ada menyatu-nyatu atau apa segala macam, jadi diurai dulu, dikusuk-kusuk kepala nih, basahi dulu lon banyu. Nah wa takhlilu usulis sya'ri, limbah tuntung nang itu nah hanyar masuk ke mandinya. Dan amunnya kita hendak mandi, maka jasidin sunnah memulai dari kepala, thummal ifadatu ala ra'sihi, kemudian menyimburkan air ya ala ra'sihi, ke atas kepalanya. Nah dengan liput, jadi kepala dahulu. Nah, limbah tuntung kepala, thumma ala syikkihil aiman, kemudian atas badannya sebelah kanan, kemudian atas sebelah kanan badannya, thummal aisar, kemudian sebelah kirinya. Jadi limbah tuntung membasuh kepala, nang dibasuh bagian kanan daripada badan, depan dan belakang. Limbah tuntung bagian depan kiri, hanyar belakang. Ya, kayak itu caranya. Wa tikraru salasan, dan mengulanginya 3 kali. Jadi gitu, kepala dulu kusuk berataan lah, liput sampai ke telinga apa segala macam sekali. Kemudian bagian tubuh sebelah kanan dahulukan, depan dulu hanya belakang. Limbah tuntung hanya bagian tubuh sebelah kiri, depan dulu baru belakang. Nah, dan ini berbeda lawan orang mandi mandi mayit. Amun memandi mayit
bagian depan yang ditunggalakan kanan dulu hanya kiri, limbah tunto hanya bagian belakang kanan dulu hanya kiri. Itu orang mandi mayit. Amunnya kita nang hidup gini mandi tuntung akan betunggal nang sebelah kanan, hadapan dulu hanya belakang. Tuntung sudah hanya sebelah kiri, hadapan dulu hanya belakang. Nah, gawian itu diulang sebanyak 3 kali. Wat tikraru thalathan, dan mengulanginya 3 kali. Iya nang dipadahkan mandi apa namanya? Mandi 9. Nah, jadi mandi 9 tuh itu tutorialnya. Kepala dulu, habis itu nang sebelah kanan, depan belakang, sebelah kiri, depan belakang, dan diulang sebanyak 3 kali. Diulang sebanyak 3 kali. Nah, bacaannya pang apa jar? Kada dapang sini dipadakan bacaannya nah. Cuma ulun dilajari orang tua balik. Ya. Amunnya basuhan yang pertama baca ya Allah aja. Basuhan kedua ya Rahman. Baca yang ketiga ya Rahim. Ini ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Nah, ini kan kepala dulu tadi sampai tuntung ya Allah. Kira yang kedua pulang boleh ke ya Rahman, yang ketiga ya Rahim. Namanya kita fikih ini kada daripada akan bacaannya apa? Nah, kemudian waddalku kulla marratin, dan mengusuk di setiap kali basuhan, di setiap basuhan. Nah, jangan lupa mengusuk, jangan asal simbur-simbur aja. Kenapa? Karena mengusuk ini tadi yang meyakinakan, menahapiakan bahwa semua anggota tubuh sudah terbasuh dengan sempurna. Waddalku kulla marrah. Tentu area-area nang kau dijangkau oleh tangan. Amunnya kada kawata sudah tapi nang kau dijangkau tangan itu nang disunahkan bakusuk. Kemudian wastishabun niyah, dan menyertakan niat. Nah, terus-terusan di dalam hati itu diingatkan bahwa ini sekarang sedang mandi wajib mulai awal sampai habis. Disertakannya terus niatnya sunnah. Cuma ngalih pang nang kayak ini fokus bujur mulai awal mandi sampai akhir memasang niat ngalih. Wala yanqusu ma'uhu an sa', dan tidak kurang airnya dari 1 sa'. 1 sa' itu sama dengan 4 mud. Jadi mud nang dipakai biasanya gasan menakar baras tah, gasan bapitrah. Nah, 4 gayungan mud nito dipakai gasan apa? Gasan mandi. Di sini dipadahkan jasidin sunnahnya kada kurang. Nang itu juga sunnahnya kada lebih daripada itu lamun kawa. Nah, lamun kawa kada lebih dari 4 gayungan mud. Kada cucuk gasan kita nang mandi burbur lah. Munnya 4 gayung mud nito kepala aja hanya. Amunnya Nabi cukup sedikit sesak. Ini gawian Nabi sunnah kada kurang dari sesak, kada lebih dari 1 sak. Amunnya berwudu semalam sudah kada lebih dari semut. Jadi 1 gayungan mud to dipakai gasan wudu sempurna beserta sunnah-sunnahnya. Dan itu ngalih. Khususnya gasan kita tadi nang boros dalam memakai banyu. Tapi Rasulullah mengajarkan kita untuk apa? Ya, nah jangan boros. Ya banyu tuh jangan boros. Makruh kita menggunakan banyu dengan boros walau kita memakai banyu laut, walau di higanya ada apa? Ada sumur, walau di higanya ada sungai. Makruh berlebih-lebihan menggunakan apa? Banyu.
apalagi banyunya dipada-pada akan juga musim kemarau misalnya. Nah, wa an tatba'al mar'atu ghaira mu'taddatil wafati atharad dami bimiskin, dan bahwa meiringakan bebinian, meiringakan oleh perempuan yang sedang tidak beriddah wafat, artinya kada kematian laki, bekas keluar darah, ya, bimiskin dengan misik, thumma bitibin, kemudian dengan wewangian parfum, thumma bitinin, kemudian dengan tanah, artinya bebinian nang bakas haid, bebinian nang bakas nifas, bakas keluar darah Allah tah. Area tempat keluar darah tadi limbah tuntung mandi disunnahkan di minyak harumi. Kadang bisi minyak harum jar Jusidin pakai tanah ka barang bitin dengan tanah. Kenapa dipadahkan dengan tanah lamun kadada parfum? Karena tanah itu membuangi bau. Yalah. Kita tak tuntung beistinja semalam, ya kah tangan nang bakas dipakai beistinja anu akan naik ke tanah nah. Sunnah juga semalam ya Allah. Kenapa? Menghilangi bau. Limbah itu hanya dibasuh lawan banyu. Nang kayak itu juga bebinian nang bakas haid maupun nifas lamun kadada parfum maka jasidin anu akan tanah. Fa illam tajid, maka jika tidak menemukannya parfum kadeda, tanah kadeda, falma ukafin, maka air cukup. Artinya amunnya kadeda lagi kada apa-apa pakai banyu bener aja. Nah, tapi amunnya ada maka sunnah dipakai ya minyak harum tadi. Wa alla yaghtasila min khurujil mani qabla al-baul, dan disunnahkan tidak mandi karena keluar mani qabla al-bauli, sebelum bekencing, sebelum bekamih. Artinya lamun orang bakas janabah dan janabahnya sebab khurujul mani, maka disunnahkan jangan langsung mandi, tetapi bawa bakamih dulu, tuntung bakamih hanyar mandi. Kenapa semalam? Untuk memastikan kadada sisa-sisa di salurannya, karena amun dibawa langsung mandi boleh jadi masih ada sisa, tuntung mandi titik setitik dua titik kena nang bakas tadi, mandi pulang basah, kita 2 kali mandi. Jadi tadi jasidin di sini sunnah inya kada mandi dulu, amunnya sebab inya mandi wajib nitu nah keluar mani sebelum inya bakami. Nah, itu pun amunnya langsung dibawa bakami tah boleh jadi masih ada lagi tersisa di salurannya. Karena itu ya jangan langsung dibawa bakami juga dulu, ya kah bawa begana sepeperapat jam, ya bawa behereng, habis itu hanya bakami, tuntung bakami, nah, bawa jam mandi, insyaallah kada ada lagi nang anu titik setitik 2 titik tadi. Ya, umumnya misalnya langsung dibawa mandi, itu efeknya bisa masih ada tersisa di salurannya. Wa dzikrul ma'thur ba'dal faraghi minal ghusli, dan zikir yang disunnahkan setelah selesai daripada mandi. Sunnah juga membaca zikir selesainya daripada mandi. Napa zikirnya? Sama lawan zikir kita di saat tuntung berwudu. Tuntung berwudu kita berdoa kalalah, doanya sama lawan mandi wajib. Jadi tuntung mandi wajib, nah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Persis doanya, doa wudu sama lawan doa mandi. Kemudian jadikan watarkul isti'anah, dan
meninggalkan meminta bantuan, meminta tolong. Sebagaimana disunnahkan juga kada melap bakas mandi. Tentu amunnya kita ya kah belap ada hajah ya kalau lah kita tutung mandi banduk kalau biasanya, soalnya kita hendak memakai baju, nah kada apa-apa. Inya disunnahkan amunnya kada ada udzur napa-napa kada melap napa, kada melap bakas kita tuntung mandi wajib. Sebagaimana nang semalam di saat buudu, tuntung buudu sunnahnya jangan dilap, jangan dipercikakan, jangan dilap, itu sunnahnya kalau kada ada udzur. Tapi kalau ada udzur kada apa-apa, dilap pakai anduk misalnya. Nah ini nang sunnah-sunnahnya. Kemudian jasiden faslun wa yukrahul israfu fis shab, dan dimakruhkan berlebihan fis sabbi dalam menggunakan air. Nah ini sudah dibahas tadi, biar inya mandinya dihiga apa tadi, dihiga sungai, dihiga sumur, dihiga laut, tetap kada boleh berlebih-lebihan pada menggunakan air. Arti kada boleh ta makruh, kada nang haram ta kada makruh. Nah, bisa menjadi haram amun seandainya nang dipakai apa? Banyu masjid. Banyu masjid dipakai gasan mandi wajib misalnya. Lalu inya memakainya berlebih-lebihan, haram hukumnya. Bolehlah jalan dipakai mandi wajib misalnya banyu di masjid. Yang banyu di masjid itu kan gasan besuci ya lah, masuk aja mandi wajib. Wudu atau mandi wajib, amunnya mandi biasa nah kada boleh. Karena mandi biasa tuh bukan toharoh, bukan bersuci versi syariat ya kan, bukan bersuci. Wal ghuslu wal wudu'u fil ma'ir raqid, dan dimakruhkan mandi dan berwudu di air yang tenang biar banyak ya banyunya. Air nang tenang tuh kayak sumur tah, air nang tenang mandi aja bobot dalam sumur situ. Apa hukumnya? Makruh. Berarti sama lawan orang ini nang mandi apa ngarannya bebak itu adalah orang nang seikungan mandi di dalam bak mandi ya kan, nang kau unjur kau berabah dah. Nah makruh mandi di dalam banyu nang tenang. Ini makruh mandi di situ. Alhamdulillah pun kita bisa. Kemudian waziyadatu ala thalath, dan menambah atas 3 kali. Ini sunnahnya tadi 3 kali diulangi ya. Amunnya lebih dari 3 kali makruh. Wa tarkul madmadati wal istinsyaq, dan meninggalkan berkumur-kumur dan memasukkan air ke dalam hidung. Makruh kada berkumur-kumur, makruh kada memasukkan air ke dalam hidung ketika mandi. Makruh. Kenapa? Karena Al-Imam Abu Hanifah mewajibkan ya, dalam madhab Hanafi ya, berkumur-kumur dan memasukkan air ke dalam hidung hukumnya wajib. Karena itu amunnya kita mandi wajib kada berkumur-kumur, kada masukkan air ke dalam hidung hukumnya makruh. Walil junubi al aklu wasyurbu wan naumu wal jima'u qabla ghaslil farji wal wudu'i, dan dimakruhkan bagi orang yang junub makan, wasyurbu dan minum, wan naumu dan tidur, wal jima'u dan jima', qabla ghaslil farji sebelum membasuh kemaluannya.
wal wudhu'i, dan wudhu. Jadi limbah tuntung junub jangan langsung makan, minum, tapi dulu dibasuh dulu kemaluannya. Limbah nitoba wudhu, mun kawata langsung mandi. Cuma misalnya malam sudah asa dingin ya, ya bisa sudah apa sudah rasa dingin ya. Nah, amunnya kada hendak mandi minimal bawa wudu. Amun makan, minum, guring, ya kah saat junub kada wudu, hukumnya makruh. Nah, entah. Sama aja jima aja. Nah, amun 2 kali basuh dulu, wudu dulu. Wa kadza munqati'atul haidi wan nifas, dan seperti ini pula perempuan yang putus daripada haid dan nifas. Orang nih bebinian nih haid, pas sudah tengah malam ampih keluar darah. Bebinian nifas tengah malam bersih, ampih keluar darah. Amunnya mandi dingin tengah malam, babang napa? Sucikan, bersihkan area keluar darah tersebut, bawa wudu, hanya bawa guring. Nah, kayak itu jo hukumnya jisidin babinian nang ampih haid dan ampih nifas. Kata munqati'atul haidi wan nifas. Maka makruh bagi mereka. Wallahu a'lam. Kemudian berhubungan kita Paraklon Asyura, maka kita membahas sedikit tentang hari Asyura. Tentu hari Asyura ini ya hari yang sangat istimewa. Kenapa? Karena di hari tersebut banyak hal-hal yang terjadi. Diriwayatkan ya, ini ulun ambil dari kitab I'anatul Talibin, bahasanya diriwayatkan daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mewajibkan atas Bani Israel puasa sehari dalam setahun. Kalau dalam syariat kita kan kita wajib sebulan, yang lain dalam setahun. Kalau babuhan Bani Israel wajibnya setahun sekali. Puasa apa? Wahwa yaumu Asyura, dan ia adalah hari Asyura. Nah, jadi bahari buhan Bani Israel wajib puasa hari Asyura nih. Asyura ini apa gerang? Wahwal yaumul ashir minal Muharram, hari ke-10 dari bulan Muharram. Nah, jadi jar Nabi fasumuhu, maka puasalah kalian. Tapi puasanya kita disunnahkan ya kah mengikutakan hari sebelum atau hari setelahnya. Ada kalanya hari ke-9 Tasu'a ngarannya, atau misalnya kada ingat puasa Tasu'a ya kah, maka limbahkan hari setelahnya puasa sehari juga. Jadi tanggal 10 non tanggal 11, ada kalanya tanggal 9 non 10, atau tanggal 10 dan tanggal 11. Kenapa? Karena Nabi ketujuh menyalahi Yahudi nggawin apa? Disalahi. Mukhalafatil Yahud. Kemudian Nabi juga pulang di hari Asyura ini sunnah juga pulang wawassi'u ala iyalikum fihi, luasakan, lapangakan atas keluarga. Orang-orang bisi anak bini ya, maka di hari Asyura sunnah melapangakan keluarga, dibanyaki anu duitnya sedikit, nah, atau ditraktir kemana kak perjalanan lah, menghimungi keluarga. Wawassi'u ala iyalikum fihi. Kenapa gerang jar?
fadilatnya aja Nabi, fa innahu man wassa'a ala iyalihi wa ahlihi min malihi wassa'allahu alaihi sa'ira sanatih. Siapa orang yang meluaskan atas keluarga dan istrinya di hari Asyura, niscaya Allah luasakan inya sepanjang tahun. Nah, jadi sehari hari Asyura menghimungi keluarga, Allah menghimungi kita setahunan, diluasakan, dilapangkan Allah setahun penuh. Nah panjangnya lagi ini hadisnya nih. Fasumuhu, jadi jangan Nabi, maka puasalah kalian di hari Asyura, maka hari itu hari Allah menerima taubat Nabiullah Adam. Kemudian hari Nabi Idris diangkat ke langit, makanan aliyah, diangkat ke tempat yang tinggi. Ada mengatakan ke langit, ada mengatakan ke surga. Di hari Asyura Nabiullah Idris diangkat. Kemudian Nabi Nuh keluar dari kapal Sidin hari Asyura. Nabi Ibrahim selamat dari api hari Asyura. Allah turunkan Taurat kepada Nabi Musa hari Asyura. Nabi Yusuf keluar dari penjara hari Asyura. Nabi Yakub kembali melihat, makasnya Nabi Yakub buta karena menangisi Nabi Yusuf sampai buta. Nah, melihat pulang Nabi Yakub nih hari Asyura. Nabi Ayub sembuh dari penyakit hari Asyura. Nabi Yunus keluar dari perut ikan hari Asyura. Nabi Musa membelah laut hari Asyura. Ya. Nabi Sulaiman dapat kerajaan hari Asyura. Nabi kita diampuni dosa sidin nang terdahulu dan nang terkemudian di hari Asyura. Jadi hari Asyura ini banyak benar ya kak, anu sejarahnya nih, berhubungan lawan para anbiya. Nah, kemudian pulang jar, awal rahmat nang turun ke bumi hari Asyura. Nah, lalu fadilatnya, maka barang siapa puasa hari Asyura seolah-olah inya puasa setahunan. Dan Asyura adalah puasa para nabi. Nah, ini fadilat apa? Puasa Asyura. Kemudian pulang sunnah di malam Asyura menghidupakan lawan ibadat. Man ahya lailata Asyura bil ibadah faka'annama abadallaha ta'ala mithla ibadati ahli samawati sab'i. Siapa yang menghidupakan malam Asyura dengan ibadah seolah-olah menyembah Allah Ta'ala inya nito seumpama ibadat ahli 7 lapis langit. Wah, ada gampangan. Ahli 7 lapis langit. Nah, sunnah juga di hari Asyura memberi minum orang. Wa man saqa fi yaumi Asyura syurbata ma'in saqahu Allah yaumal 'atshil akbar ka'san lam yadma' ba'daha abada. Siapa yang meminumi orang di hari Asyura walau seteguk air, maka Allah akan meminuminya di hari orang yang banyak kehausan kena di hari kiamat, yaumal 'atshil akbar. Kemudian pulang, wa man igtasala wa tatahhara yaum Asyura lam yamrad fi sanatihi illa maradul maut. Siapa yang mandi dan bersuci di hari Asyura, nah mandi hari Asyura kada garing setahunan kecuali garing mati. Habis umur tuh ada kawai lah. Cuma nang garing-garing nang lain insya Allah kada garing jadi hari di tahun itu setahunan. Kemudian pulang, waman masaha fihi ala ra'si yatimin au ahsana ilaihi. Barang siapa mengusap atas kepala anak yatim atau berbuat baik kepadanya. Cuma ingatakan jangan mengusap kepalanya aja, ya kan, mengusap sambil nang biro ka, nang habang ka lah.
Faka'annama ahsana ila aitami waladi adama kullihim, maka seolah-olah inya berbuat baik kepada seluruh anak yatim. Jadi nong dijapai seikong aja anak yatim, seolah-olah inya berbuat baik kepada seluruh anak yatim. Nah, itu riwayatnya di mana nih? Di Anah nih. Kemudian pulang, waman ada maridon fi yaumi Asyura, siapa nang beelang kewadah orang garing di hari Asyura. Faka'annama ada marda, faka'annama ada marda walad adam kullihim, seolah-olah inya meelangi semuaan orang garing ummah. Jadi banyak mana nih keistimewaannya. Jadi ada berapa nang dianjurkan di hari Asyura? Pertama tadi puasa, kemudian menghidupkan malam Asyura, kemudian tadi memberi minum di hari Asyura, kemudian mandi di hari Asyura, kemudian mausap kepala anak yatim, kemudian maelangi orang garing. Nah, ada lagi tambahan menatak kuku, sunnah juga di hari Asyura, menatak kuku. Kemudian membaca suratul Ikhlas sebanyak 1000 kali, membaca suratul Ikhlas sebanyak 1000 kali. Nah, ada juga yang nambahi lagi becelak di hari Asyura, sunnah becelak. Faedah lain. Nah, sekarang di sini ada kisahnya nih, lumayan inspiratif, lawan menggerakkan kita untuk bersedekah di hari Asyura. Jadi jar kisahnya jar ada orang fakir. Orang fakir nih sidin nih kada ada bisi duit, dan di hari Asyura tuh puasa. Jadi sidin nih putar kuliling mencari adakah orang hendak bersedekah lawan sidin. Sekalinya pas ada melihat ada laki-laki muslim berjualan, maka nang dijual nih bahan barang-barang mahal, ya kah? Ada jus itu emas, ada perak, apa segala macam. Berarti kan nih orang berduit. Jadi orang fakir tadi datangi, aku minta duit bang jar barang sedikit kesanya, gasan buka puasa. Bahkan inya kada hendak minta sebenarnya, tetapi inya hendak berutang, hendak buka puasa. Sakalinya nang si sugih tadi merangut dan memalingakan kepalanya, sudah merasa diranguti orang, ya kah? Kecewa nih. Jalan mata sambil menetes, ya kah? Air mata. Sakalinya ada seseorang, ya, tetangga inya juga, tapi tetangga nang seikong tadi muslim, nang ini Yahudi. Lalu si Yahudi tadi, ya kah, didatanginya orang fakir tadi. Jadi ujar nang Yahudi tadi, aku melihat ikam pina bependeran tadi lawan orang tadi, bapak. Jadi jenak orang fakir tadi, aku hendak meinjam sedirham gasan buka puasa. Sekalinya aku ditolaknya. Padahal aku sudah memohon-mohon benar. Jadi jar Yahudi, hari apa gerang hari ini jadi kamu puasa? Jar orang fakir tadi, hari ini hari Asyura. Dipadahkannya keistimewaannya. Hari Asyura ini hari Nabi Musa diselamatkan Allah dari Fir'aun, apa segala macam. Oke, itu aja Yahudi. Ikam minta tadi berapa? Sedirham. Aku bari ikam 10 dirham. Bawa bulik. Ya kah? Gasan apa? Gasan mencari makan, gasan buka puasa. Sisanya julong bahagiakan apa keluarga ikam. Himong. Si fakir tadi.
Ya, kau berbuka, kau memberi anak bini di hari Asyura. Malam harinya timbah tuntung Asyura deh. Lalu si orang laki-laki nang muslim nang menolak fakir tadi bermimpi di dalam mimpi. Bermimpi apa? Inya singgah di sebuah istana yang sangat mewah. Lalu mengetok ke penghuni istana, lalu minta apa? Minta banyu, kehausan. Jadi orang dari dalam istana sebenarnya ini kayaknya istana ini git ikam dan sudah bertulis ngaran ikam. Cuma gara-gara ikam beisukan tadi, ya kan, menolak orang fakir untuk apa? Untuk meminjamkan duit, padahal inya minta sedirham aja, deh. Gara-gara ikam menolak itu kisahnya, maka ngaran ikam dihapus dan ikam bukan lagi pemilik istana ini. Nama ikam nang bakasnya itu istana itu git ikam sudah diganti lawan ngaran tetangga ikam Yahudi. Ya, kenapa? Berkat inya menolongi orang fakir tadi. Padahal inya ada mengharap apa-apa. Esok harinya lalu abut teh tadi mendatangi Yahudi. Jadi jar nang muslim tadi, oh Yahudi, kita ini tetangga kalau jar, aku minta hak tetangga. Jadi jar Yahudi, napa tadi hak tetangga yang ikam maksud? Aku hendak menukari, ya, hendak menukari pahala 10 dirham tadi, aku tukari lawan 100 dirham. Jadi jar Yahudi, oh tidak bisa, ada kawa kisahnya. Ikam pasti meincar mahligai nang git aku ditolak. Jadi jangan lakian dari, oh gimana ikam tahu? Apakah kita satu mimpi? Jadi jar apa? Ujar nang Yahudi tadi, aku malam tadi bermimpi nang sama. Aku bermimpi nang sama lawan ikam. Dan aku diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala lewat mimpi, dan sekarang aku sudah bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Nah, itu kisahnya yang ada disebut di mana di i'anah ini. Mahallus syahidnya berkat inya apa? Berkat inya bersedekah di hari Asyura, maka nang bakasnya orangnya bakasnya kafir diberi Allah taala hidayah. Kemudian diberikan mahligai nang besar, bakasnya git orang lain gara-gara inya menolak seseorang, akhirnya dialihkan namanya dari orang nang tadi git seseorang nang muslim jadi git Yahudinya pulang diberi Allah taala hidayah masuk Islam. La ilaha illallah. Maka jasidin dalam i'anah, ikhwani kana hadza yahudiyan fa ahsana adh-dhann bi yaumi asyura wa ma kana ya'rifu fadlahu. Nah, perhatikan jasidin, ya kah, ini bakasnya Yahudi tapi inya husnudzon lawan hari Asyura, padahal kada tahu lawan keistimewaannya. Maka orang ini diberi Allah, ya, akan nikmat nang bahkan inya kada terbayang di dalam pemikirannya. Nah, maka bagaimana orang nang Islam tahu lawan keistimewaan dan pahala Asyura tetapi inya kada beramal di hari Asyura. Nah, mudah-mudahan kita ya diberi Allah taala taufik dan hidayah, ya, kau memanfaatkan hari Asyura dengan sebaik-baiknya, karena hari Asyura ini hari nang agung. Ya Rabbal Alamin. Kasihan Allah Subhanahu wa taala. جميع أشياء من الخيرات الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقراباتنا في ديننا وأهل القدر والنثى والذكر.
اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسأل واغفر الله خلتنا ولي يسأل تجعلنا من خلف أمرك وعصى وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.